Ярый, килгәндәр килә торыр. Мин дәресте башлайм. Мына экранда зурайта белмәйем инде. 2 раза нажмите. Мына зурайды. Ага. Мин Лилия Кайбова, Лилия Хакмар булам. Күренәме барыгыз гына? Күренмәһә, ишетелмәһә, тауышы яҙырһығыҙ яраймы? Чатка, һорауларығыҙҙы яҙырығыҙ. Мин күберәк шиғырҙар яҙам, мине шағирә булараҡ беләһегеҙҙер инде. Әммә һуңғы йылдарҙа әкиәттәр ҙә яҙа башланым. Һәм әле әкиәттәр китабым Башҡортостан китап нәшриәтендә ята. Хикәйәләр яҙам, драмалар яҙам. Минең турала интернеттан теләһәгеҙ ҡарап уҡырһығыҙ, һөйләп тормайым аҙаҡ итеп. Мына һуңғы сыҡҡан китабым ғына инде «Матур йәшәй белеү батырлыҡ» тип атала. Был китап үҫмер уҡыусылар өсөн сығарылған китап. Унда ябай ғына уҡыусы балалар аңлай торған телдә яҙылған шиғырҙарымды тупланым. Ни өсөн «Матур йәшәй белеү батырлык» тип атала? Ошо һеҙ әле оло тормошҡа аяҡ баҫа башлаған ваҡытта төрлө хәл ваҡиғаларға нисек үтергә, мына яратыу хистәре, көнләшеү хистәре һәм нисек дип әйтәйем инде, нисек еңеүсе булырға. Мына ошондай хистәрҙе нисек кисерергә, беренсе мөхәббәттең уның күп кенә күңел төшөргән ваҡыттары була бит инде. Хыянаттар була. Мына ошолар тураһында, бөтәһе тураһында мына ошонда мин шиғырҙар яҙғанмын. Шуларҙы уҡый алаһығыҙ. Бында «Ҡар өҫтөндәге сабый» тигән поэмала индерелгән. Был әйттем бит, өлкән синиф уҡыусылары өсөн яҙылған әҫәрҙәрҙе туплап сығарҙым. Һәм мына ошо балалар ижады йорто, ул детский дом творчества Михайловка ауылында урынлашҡан. Әле бөгөнгө көндә мин шунда ултырам. Улар бик матур конкурс башлағандар. Республика конкурсы, ижад итеүселәр конкурсы инде, әкиәт яҙыу буйынса, Лукоморье тип атала. Ошо йыл һайын үтә килгән, 18-нче йылдан бирле килә ул, 18-19, быйыл бына 20-нче йыл бит инде, 3-нче йыл. Ул ошо конкурста еңеүселәр һәм һәйбәт яҙыусыларҙың әҫәрҙәрен туплап, ошолай матур китаптар сығаралар. Мына «Бала саҡ әкиәттәре» тигән китап. Был 1919 йылғы конкурстың йомғағы була инде. Шунда сыҡҡан. Мына һеҙҙең әкиәттәрегеҙ ҙә ошайтып баҫыласаҡ. Мына унда кем икәне яҙылған, мына күрәһегеҙ. Бында төрлө райондарҙан ҡатнашҡандар да бар бит инде. Бик ҡыҙыҡлы әкиәттәр һәм шулай уҡ руссала сыҡҡан. Мына русстаныҡы 2 йылдағы «Сказка из детства» һәм «Сказка из детства» ташлығы икенсерәгендә. Береһе 19, береһе 20-нче йылғы. Мына ошондай китаптар, һеҙ тәүге китаптарығыҙҙы ҡулығыҙға аласаҡһығыҙ, әгәр ҙә ҡатнашһағыҙ һәм ошо китапҡа инерлек әкиәттәр яҙһағыҙ инде. Әкиәтте һөйләүе генә рәхәт һәм тыңлауы ҡыҙыҡ, яҙыуы бик еңел түгел. Бына шуның өсөн беҙҙе яҙыусыларҙы саҡырҙылар, һеҙгә үҙебеҙ белгән кәңәштәрҙе һеҙгә әйтергә инде, еткергә. Бындай дәрестәрҙе әле мин тәүге тапҡыр үткәрәм балалар менән. Шуға һеҙ һорауҙарығыҙ менән һәм һеҙгә нимә ҡыҙығыраҡ, шулар менән миңә әҙерәк ярҙамда итерһегеҙ. Бында чат тигән, беләһегеҙ бит инде, смстар, сообщениялар, хаттар яҙа торған урын бар. Мына шунда мин һөйләп торам. Әгәр дә бер ерҙе аңламаһағыҙ, йәки берәй мин башҡортса һүҙ әйттем, һеҙ аңламайһығыҙ. Бөтәһе лә ауылда мәктәбендә уҡымаған бит инде, ҡала мәктәбендә уҡығандар да бар. Шулар, мына ошо һүҙҙең руссаһы нисек була, тип һорағыҙ, мин уларҙы аңлатып һөйләп китермен, яраймы? Килештек. Бөгөнгө тема беҙҙең әкиәт ҡайҙа тыуа? Хәҙер мына чатҡа яҙа алаһығыҙ.
Звука нет, мы не слышим вас деген. Кем ол? Частный. Ага. Башкалар иштеме мине? Иштегенме? Чатка плюсиктар койган ишитһәгез. Ишетәбез, ҙур рәхмәт һеҙгә. Мына Ишетәбез. Өст уҡыусына ултырабыҙ. Һәйбәт. Рәхмәт. Ишетәбеҙ. Мына 9 кеше килгән, хәҙер шуларҙы алайым да. Мына 3. Булды. Зал ожиданиега көтөп утыралар инергә. Хәҙер мына ошо һаумыһығыҙ. Был бүгүнкү тема әкиәт ҡайҙа тыуа? Чатҡа яҙһағыҙ була инде. Мына плюсиктар булды. Ярай, һәйбәт. Һеҙ үҙегеҙ нисек уйлайһығыҙ, әкиәт ҡайҙа тыуа икән? Мин әле әйтмәйем, был һорауға яуапты ошо дәрестең аҙағында ғына әйтәсәкмен. Һеҙ шул турала уйлай торығыҙ, ҡайҙа тыуғанын. Ҡайҙа? Мин нисек тип әйтмәнем, ҡайҙа тыуғанын ғына әйттем. Ҡайҙа тыуа ул әкиәт? Мына хәҙер беҙ айырырға тейешбеҙ әкиәтте. Мына мин был дәресте нимәгә ҡайтып үткәрәм? Мына ошо китапта балалар әкиәт тип яҙғандар бит инде. Уларҙың ҡайһы бер әкиәт тип яҙғандары хикәйә, мәҫәлән, мәҡәлә һәм легендалар. Мына ошолар әкиәт нисек айырыла, легенданан нисек айырыла, хикәйәнән нисек айырыла, мәҡәләнән нисек айырыла. Хатта иншалар бар мына ошо әкиәттәр араһында. Иншанан нисек айырыла. Һеҙ инша яҙаһығыҙмы мәктәптә? Яҙаһығыҙ, әйбәт. Инша уҡытыусы һеҙгә инша яҙырға ҡушһа, һеҙ ул әйтә, ирекле темаға яҙығыҙ, ти, мәҫәлән, өйгә эш биреп ҡайтара бит инде. Йәй буйына, мин был йәйҙе нисек үткәрҙем? Мәҫәлән, көҙгөһөн һеҙ уҡырға килгәс тә, уҡытыусы һеҙгә шундай темаға инша яҙырға ҡуша. Был иншала һеҙ үҙегеҙ тураһында яҙаһығыҙ. Башҡа кеше тураһында яҙмайһығыҙ. Әллә ҡайҙа йөрөгән сит илдә йәки айҙа, ҡояшта йөрөгән кеше тураһында яҙмайһығыҙ. Һеҙ үҙегеҙҙең тураһында, һеҙ нисек үткәргәнһегеҙ? Ауылға бардым, өләсәйемде күрҙем, олатайымды күрҙем, балыҡҡа бардыҡ. Ошолайтып һеҙ теҙеп яҙып китәһегеҙ. Һәм һеҙ мин тип яҙаһығыҙ бөтә ерҙә лә. Мына шул һеҙ үҙегеҙ нимә эшләгәнде яҙыу, йәки, мәҫәлән, инша булырға мөмкин берәй әҫәр буйынса. Ул әҫәрҙә лә һеҙ мин тигән һүҙ мотлаҡ булырға тейеш. Һеҙ ошо китапты уҡығандан һуң, мәҫәлән, ошо әҫәрҙе уҡығандан һуң, ниндәй уй кисерештәр кисерҙегеҙ? Нимә тип уйланығыҙ? Шул герой оҡшанымы һеҙгә, оҡшаманымы? Мин шулай тип уйлайым тип яҙһағыҙ, мына шул инша була. Шунан, хәҙер киләйек, тағыла бар нейҙәр, хикәйә бар бит инде бит. Хикәйә. Мәҫәлән, мин ябай ғына әкиәтте алырға итәм инде. Ул алтын балыҡ, мәҫәлән. Алтын балыҡ. Ул әкиәтте һөйләүе ябай ғына шуға итәм инде. Ул әкиәттәр күп шул тиклем. Мәҫәлән, мин хәҙер ошо алтын балыҡ әкиәтен әкиәт итеп түгел, хикәйә итеп һөйләйем, мәҫәлән. Уны хикәйә итеп сығарғанбыҙ икән, ти. Бер ауылда йәшәгән Булат исемле малай бер көндө балыҡҡа сығып киткән. Ул күл буйына килгән дә, ҡармағын һыуға ташлаған һәм тәңкәләре алтын төҫөнән балҡып торған бер балыҡты тартып сығарған. Ул балыҡ тере булған, ул шул тиклем уға оҡшаған һәм Булат биҙрәһенә һалған да шул балыҡты өйөнә алып ҡайтып киткән. Өйөнә алып ҡайтып, унда 3 литрлыҡ банкаға һыу ҡуйған да, шуның эсенә был балыҡты ебәргән. Һәм көн һайын шул балыҡты өҫтәлгә ултыртҡан да, көн һайын шул балыҡҡа ҡарап, ҡыуанып, мына мин ниндәй матур балыҡ тоттом тип ҡыуанып ултырған. Мына шул әле һөйләнем бит инде.
Ул безнең тормышта ысын була торган хәл, шулай бит? Ул Булат дигән малай да булган, балык та бар, йылга ла бар, күл дә бар, кармак та бар, өй дә бар, бөтәһе лә бар. Һәм ул ысынлап та бүгенге көндә булган хәл бит инде. Менә ошо бүгенге көндә булган хәлде нисек күргән һәм шулай итеп язу, ул хикәя була. Мин хикәя һөйләнем әле һеҙгә. Әкиәт түгел. Бында әкиәттең бер тамсыһы ла юк. Был балык һөйләшмәне лә, ул һиңә ниндәй теләк теләйем, хәҙер шуны үтәйем дип тә әйтмәне. Тимәк, был хикәя булды. Бына аңлаған кеше аңлай инде шуны. Шунан тағы ла хәҙер ошо уҡ әкиәттән беҙ легенда эшләйек. Легенда ул батырҙар тураһында легенда була. Һәм тағы ла легендалар була ер-һыу атамаларына бәйле. Күберәк легендалар ер-һыу атамаһына ҡағыла инде. Ер-һыу атамаһы тигәне ул тауҙың исеме, йылғаның исеме һәм ауылдың исеме, мәҫәлән. Ул шул исемдәр ҡайҙан барлыҡҡа килгән? Ул шул исемде барлыҡҡа килгәндең тарихы була инде ул. Нисек барлыҡҡа килгән? Ул ысынында бәлки ябай ғына булғандыр, барлыҡҡа килгән ваҡытында. Әммә тора бара, ваҡыт үтә килә, кешеләр уға төрлө матур һүҙҙәр өҫтәй башлағандар. Геройҙың шул барлыҡҡа килгән, мәҫәлән, ул утрауҙың исеме кеше исеме икән ти, мәҫәлән, Булат утрау икән ти. Ул Булатҡа төрлө батырлыҡтар өҫтәп яҙа башлағандар. Ошайтып, ул бик борондан барлыҡҡа килгән тарих була инде. Ана шул легенда тип атала. Һеҙ үҙегеҙ уны айыра беләһегеҙ инде. Мин аңлатып тормайым. Мәҫәлән, ҡыҫҡа ғына әйткәндә, шул уҡ Булат тигән егет килгән һыу буйына һәм ул балыҡ ҡармаҡлай торған булған, балыҡты халыҡҡа ашатҡан булған, халыҡ та унда йылға буйына йөрөп ашаған. Әммә шул һыуҙа ошо күлгә башҡа күрше ауылдағылар да килеп, бөтә балыҡтарын һөҙөп, нәйтеп, ҡармаҡлап алып бөткәндәр ҙә халыҡ асыға башлаған. Шунан Булат был хәлдән ҡотолор өсөн дуҫтарын йыйған да уҡ яндар менән, көслө ҡылыстар менән, үткер ҡылыстар менән һуғышып, ул кешеләрҙе ҡыуғандар. Шунан был утрауҙы Булат утрауы тип атай башлағандар, күлде балыҡлы күл тип атай башлағандар. Мына шундай тарихтарҙы ишеткәнегеҙ бар бит инде. Мына ана шул легенда тип атала. Ғәфү итегеҙ. Нәйтеп киттем. Бирелеп киттем. Принять. Мына кемдәрҙер яңынан киләләр. Хәҙер тағы ла уйҙырма тигән бар. Һеҙ әкиәт менән уйҙырма араһындағы айырмалыҡты мына айырға кәрәк. Уйҙырма ул көлөмәс, йәки урыстар байка тиҙәр инде. Мәҫәлән, ошо Булат тигән малай битәй, хәҙер баяғы күл эргәһенә килгәндә, мин аңлаһын өсөн шул бер теманы алам инде. Килгәндә балыҡ тотҡан да, ҡайтҡан, ул балыҡты күмәкләп ғаиләһе менән ҡурып ашағандар, ебет. Шан аша бөткәс, хәҙер иртәгеһенә бер дуҫы сұраған, урамға сығып барған икән, урамға сыҡҡас, мин кисә, һин кисә балыҡҡа барҙың бит әле, ниндәй балыҡ тоттоң тип һораған. Шунан һуң был әйткән инде. Был бит инде дуҫы уның ниндәй балыҡ тотҡанын күрмәгән, ебет. Ул бер нимә лә белмәй, ниндәй балыҡ. Шунан Булат хәҙер был дуҫына һөйләй икән ти. Минең балығымдың оҙонлоғо 1 метр ине. Ул ауырлығы 10 кило ине тигән, мәҫәлән. Шунан һуң мин ул балыҡты ярып, эсен асып ҡарағайным. Эсендә тағы ла 2 килолыҡ тағы ла бер балыҡ бар ине тигән, ебет. Шул ысын хәлме, мына уйлағыҙ әле. Шулай итеп һөйләйҙәрме?
Балыксылар күбрәк мактана. Вот, ана Ранис Юк. улдашып әйтә, юк, ысын түгел ди, ондай балык булмай, 1 метрлык балык булмай ди. Булалар инде ул диңгездә, но безнең якта түгел инде. Менә ошол уйдырма дип атала. Һез менә ошайтып кына һөйләнә, ибет. Ул арттырып һөйләнә. Күршене һөйләнә. Менә ошол уйдырма менән әкияттең араһын айырмаһын һез айырга тиешсегез. Бұл ошо уйдырма ошоның менән бүтте. Ул оҙон булмай. Әкияттер оҙонораҡ була инде. Уның сюжеты була, башы була, уртаһы була, аҙағы була. Улар тураһында әле һөйләрмен. Киләһе дәрестәрҙә инде. Мына тағыла мына хәҙер хикәйәне белдегеҙ, легенданы белдегеҙ, уйҙырманы белдегеҙ. Шунан һуң тағыла нимә бар әле ул беҙҙең? Тағыла оҡшаш ҡыҙыҡтары бар инде ул әммә хәҙер бөгөн әкиәт тураһында һөйләйбеҙ. Әкиәт ҡайҙа тыуа? Иң беренсе шул һорау борсой мине мәҫәлән. Ҡайҙа тыуа ул? Һеҙ мына чатҡа мына ҡайҙа тыуа тигәнегеҙ? Мына кемдер юҡ, не слышим тия. Мына чатҡа яҙығыҙ әле, ҡайҙа тыуа әкиәт? Мин хәҙер һеҙҙең аңлайһығыҙмы, юҡмы икәнегеҙҙе аңлағым, белгем килә. Кем нисек уйлай? Ҡайҙа тыуа икән ул әкиәт? Ҡайҙа? Нисек тыуа түгел, ҡайҙа тыуа? Уйлағыҙ әле. Һеҙ бит былай ғына ҡарап ултырмайһығыҙ. Һеҙ ошолай уйлап тыңлар өсөн килгәнһегеҙ бында. Мына берәү яҙған, Газизов Русим яҙған. Кешенең фантазияһында тигән, в мыслях тигән, башында, башта, тормошта, в народе тигән. Мына урысса яҙғандар, тимәк башҡортсала аңлап ултыралар. Мына берәү яҙған, өйҙә тыуа тигән, ебет. Ну, әкиәттең өйҙә тыуа тигәне генә бәләкәс кенә 1% ҡына тура килә ысынбарлыҡҡа. Сөнки әкиәт кемгә кәрәк? Мына тағын бер һорау бирәйем әле. Кемгә һөйләйбеҙ әкиәтте? Күберәк кемдәр һөйләй әкиәтте? Күберәк балаларға һөйләйҙәр. Балаларға өләсәйҙәр һөйләйҙәр, апайҙар һөйләйҙәр, әсәйҙәр, атайҙар да һөйләй, ҡартатайҙар да ҡайберҙә һөйләйҙәр. Улар йоҡлап китер алдынан һөйләйҙәр. Мына шул уныһы ҡайҙа тыуа түгел, ҡайҙа беҙ әкиәтте тыңлайбыҙ? Мына ана шул һорау булды. Шул һорауға яуап, ул өйҙә тыңлайһығыҙ, ебет. Өйҙә лә шунан һуң телевизор ашала тыңларға була, наушник ҡуйып, аудио аша тыңларға була. Теге хәҙер аудио әкиәттәр ҙә бар бит инде. Йоҡлап китер алдынан, әгәр ҙә һөйләргә кеше булмаһа. Әммә әкиәт ҡайҙа тыуа? Мына мин һеҙгә шуны аңлатыр өсөн, мына матур ғына алмалар китердем, күрәгеме? Күренәме? Мына алмалар олар. Ябай ғына алмалар, ебет. Ошо әкиәт тигән, һеҙ яҙған әкиәт тигән ағастан төшкән, һеҙҙең ижад алмағасығыҙҙан төшкән алмалар. Олар шул тиклем матурҙар, тәмлеләр, ебет. Бешеп еткәндәр. Бешеп еткәс кенә алып ашайбыҙ бит инде. Хәҙер берәү көтөп тора. Хәҙер мына ошол әкиәттең эсен асып ҡарайыҡ әле. Мына мин баса ҡалдым, ебет. Мына ҡарағыҙ. Мына ҡарҡам хәҙер эсен асып ҡарайбыҙ. Мына эсендә нимә бар? Эсендә бәләкәй генә орлоҡ бар, ебет. Мына ул бәләкәс кенәләр. Һеҙ алма ашағанда уны күрәһегеҙ бөтәгеҙҙә. Мына бәләкәй генә алманың орлоғо. Мына күҙ алдына килтерегеҙ әле, ошо бәләкәй генә орлоҡтан һеҙҙән 3 тапҡыр бейек алмағас үтеп сыға. Һәм шул алма, мына ошондай тәмле, үҙенән 100 тапҡырға ҙурыраҡ алма бирә. Мына ниндәй мөғжизә. Шулай бит? Мына һеҙ ошо конкурсҡа ебәрәсәк, һеҙ тыуҙырасаҡ әкиәттең орлоғо, мына ошо, мына ул бәләкәй генә.
Менә ошо бәләкәс кенә орлыктан һез үстерергә тиешсегез. Алмагасты үстерергә тиешсегез. Әкиятте үстерергә тиешсегез. Хәзер менә ошо әкият дигән әсәрде һез үзегез уйлап сыгарып, үстереп, зур алмагас һәмәк зурайтып, кешеләргә файда килтерерлек тәмле генә алмалар, димәк, әкияттәр, геройлар, шул алма кебек бешеп торган геройлар бирер өчен нимә эшләргә кирәк? Мин һезгә ошо бөтә биргән дәресләрем буена шул турында һөйләсәкмен. Бөтәһен берыңгай һөйләмәйм, яйлап кына, әрләп кенә. Әмма ошо бәләкәй генә орлык кайда тыуды менә? Кайдан туа ул? Алмагас булмаһа тумай. Шулай бит? Алмагастың үзендә бит ул тора. Димәк, ошо безнең халык иҗады дибез инде. Ошо буындан буынга килгән ата-бабаларыбыздан килгән төрле әкияттәрдә ошай улар тора. Әмма улар яшенгәндәр. Һәм һез үзегез хәзер җавап бирә аласыгыз. Әкияттең орлыгы кайда яшенгән? Кайда яшенгән икән ул? Алмагастан дигән. Менә кемдердер яздылар. Бу менә хәзер ошо әкият кайда туа дигәнгә мин үзем җавап бирәм инде. Ул һезнең башыгызда, һезнең уйларыгызда. Менә ошо бәләкәй генә орлык ул шулай һезнең башыгызда туа һәм һезнең кулдарыгыз менән һез тудырган образдар аша ул шайтып үсеп, зурайып, алмагаска әйләнә һәм емеш бирә башлай. Шуга һәрбер әйбернең орлыгы бәләкәс кенә була. Һез зурды уйламагыз. Иң беренче шул әкият туа торган кайдан тудыраһыгыз? Менә шул орлык турында уйлагыз. Әле бүгенге көндә шул гына һезгә өйгә эш дип әйтәм икән. Менә нимә турында язырга теләйһегез? Ул тота килеп күзеңә нимә күренде, шул турында әкият язып булмай. Иң беренче һез уйларга тиешсегез. Ошо әкият, мин яза торган әкиятем нимә турында булырга тиеш һәм ул кемгә кирәк булырга тиеш? Кемгә кирәк була ул? Кемдер уны тыңлаясак, кемдер уны укыясак, ана шул турында иң беренче уйларга кирәк. Хәзер менә язган Вагалавия дигән. Ул башта мин әкият язайм әле дип кенә кагып тоттың да, башыңда бер бәләкәй генә уй килде лә, тота килеп кенә ултырып язһагыз, ул я хикәя булып куя, ул я легенда була, бая һөйләнеп бит инде, я уйдырма була. Бәләкәс кенә бер бешмәгән алма тип инде, ранетка була ла куя. Бәләкәй генә була, әсе була. Уны берәү дә ашамайсак та тәмһез буласак. Менә хәзер һез әкият языр өчен иң тәүдә тирә-яктагы кешеләрне күзәтергә кирәк. Һәм тирә-якта ул кешеләр кулланган әйберләрне игътибар менән күзәтергә кирәк. Менә күп әкияттәрдә шул кешеләр кулланып йөргән әйберләр терелә. Ну, ул теге әкияттең үзенең сифаты инде. Улар терелеп китәләр. Тагылам шуның өчен әкияттәр серле була һәм кешенең хыялы ул шул тиклем киң, ул нимә теләй шуны уйлый ала. Нимә теләйһегез шуны уйлый аласыгыз. Менә хәзер нимә дип әйтергә була инде. Мәсәлән, менә каләм, менә монда ручка бар бит инде. Ошо ручка ул терелергә мөмкин әкиятте. Һез язган әкиятегездә. Һәм терелергә лә
Шундай каләм икән ти, һеҙ үҙегеҙ бер нимә лә яҙмайһығыҙ, каләм ошай ручкаға баҫһағыҙ, ул үҙенән үҙе һеҙгә нимә кәрәк шуны яҙа. Мәҫәлән, иншаларығыҙҙы бөтә үҙе яҙып бирә. Һеҙгә уҡытыусылар гел 5 кенә ҡуялар бит инде. Нисек былай ҡапыл ғына һәйбәт яҙа башланы икән тип. Мына шул шикелле ниндәйҙер нимә тураһында яҙырға уйлайһығыҙ, шул әйберҙәр һеҙҙең тормошта булмаған сифаттарҙы алырға тейеш. Мәҫәлән, хыялландығыҙ икән ти, һеҙ бай кеше булып китергә, мәҫәлән. Хәҙерге бит инде күптәр шулай хыяллана бит инде. Әммә бай булыр өсөн нимә кәрәк икәнен әле теге белмәйҙәр бит инде. Шунан, әммә һеҙ үҙегеҙҙең геройҙарығыҙ бит, һеҙҙең белмәй генә түгел, ул нисек бай булырға икәнде белгән хәлдә лә һеҙ бөгөн генә бай булып китмәйегеҙ бит инде. Нимәлер эшләргә кәрәк. Ә менә һеҙ уйлап сығарған әкиәттә, был геройҙың, мәҫәлән, һеҙ бай булып нимә эшләргә теләгәнегеҙҙе генә аңлатһағыҙ, ул геройҙың, әйбәт, мына принять тип алайым да бер икәүҙе. Ул геройҙың, мәҫәлән, ул тапҡан икән ти, урманда китеп барғанда бер янсыҡ. Ул янсыҡтың эсенә бер һуммы, 2 һуммы, күпмедер, бәләкәй әҙ генә аҡса һалып, ябып ҡуйһаң, иртәгеһенә яҫтыҡ аҫтына һалаһың да, иртәнсәк тороп ҡараһа, унда шул 10 тин аҡса $10 әйләнгән, мәҫәлән. Или 100 һумға әйләнгән икән ти. Ул шундай серле янсыҡ булған ти. Мына шул янсыҡ менән ул сығып киткән. Әммә һеҙҙең әкиәтегеҙ ул шул тиклем ҡыҙыҡ, мажаралы булырға тейеш. Ул малай, шул янсыҡты тапҡан малай нимәләр эшләгән, ҡайҙа барған, шул аҡсаға нимәләр һатып алған, кемдәргә ярҙам иткән. Бәлки ул үҙенә генә тотонған да, тотоноп йөрөгәндер ул аҡсаны башҡаларға бер кемгә лә бирмәйенсә. Мына ошондай төрлө мажараларға юлыҡтыраһығыҙ инде. Ул мына ошо янсыҡты табып алған, серле янсыҡты табып алған малай иң тәүҙә ҡайҙа тыуҙы ул? Ул малай бит әле юҡ ине, бөгөнгө көнгә тиклем, ошо сәғәткә тиклем ул малай бөтөнләй ер йөҙөндә юҡ ине. Шулай бит? Ул ҡайҙан килеп сыҡты? Йә, кемегеҙ әйтә, мына шунда яҙығыҙ әле. Ул малай ҡайҙан килеп сыҡты? Ҡайҙан килеп сыҡты әле ул, йә, әйтегеҙ? Уйҙан, мына берәү әйтте. Шәүрә Бәйешева әйтә. Әкиәттән тигән, әкиәт әле бит әле яҙылмаған. Мына Шәүрә Бәйешева дөрөҫ әйткән, беҙҙең уйҙа килеп сыҡты. Әле һеҙ уйлайһығыҙ ғына, әле яҙмағанһығыҙ. Һеҙ әле ошоно уйлау менән тиҙ генә яҙып ҡуйырға ашыҡмағыҙ, уйлағыҙ әле. Онотмаҫ өсөн генә дәфтәргә теркәп ҡуйырға була, мына ошол серле янсыҡ, мәҫәлән, или аҡсалы янсыҡ тип нисектер инде. Ысынында әле һеҙҙең әкиәтегеҙ юҡ. Әле башығыҙҙа шул әкиәтте яҙырға кәрәк ине тигән уйығыҙ ғына бар. Шуны шулай тип яҙһам нисек булыр икән тигән уйығыҙ ғына бар. Мына иң беренсе һеҙ үҙегеҙҙең башығыҙҙы эшләтеп шул уйларға тейешһегеҙ әкиәтте, әкиәт яҙырға уйлаһағыҙ. Хикәйә яҙғанда ла шулай уҡ. Әммә уның закондары саҡ ҡына икенсерәк. Әммә бала саҡта балалар күберәк әкиәт яҙырға тырыша, сөнки әкиәт балалар хыялланырға ярата. Улар шул тиклем өлкәндәр бөтөнләй баштарына ла килтермәгән әйбер тураһында хыялланалар. Һәм ошо хыялдарҙы уларға тиҙ генә әкиәт итеп ҡағыҙға күсереп ҡалырға кәрәк. Мына ошо һеҙ уҡыусы ваҡытта ғына шулай итеп хыялдарығыҙҙы ҡағыҙға күсереп өлгөрә алаһығыҙ. Әгәр ҙә һеҙ ҙурайғас,
ярай ҙурайға сыяҙырмын әле, 5 йыл үткәс яҙырмын, өлкәнәйгә яҙырмын тиһәгеҙ, мына ошо хыялдарығыҙ, мына ошо серле, сихырлы әйберҙәрегеҙ бит, улар онотоласаҡ. Онотола һәм һеҙ тормош үтә килә, ул хыялдарҙың ҡайһы берҙәренең бөтөнләй тормошҡа аштырып булмай икәнен аңлай башлайһығыҙ. Бала саҡта, мына һеҙ уҡыған ваҡытта, ул һеҙ шул тиклем ныҡ ышанаһығыҙ шуға, һәм ул әкиәтегеҙҙе мотлаҡ тормошҡа аша, мына нимә теләйһегеҙ ана шул. Бөтәй булған теләктәрегеҙҙе әкиәт аша тормошҡа ашыра алаһығыҙ. Әгәр ихлас күңелдән шуларҙы ҡағыҙға төшөрөп яҙһағыҙ, һәм үҙегеҙҙең геройҙарығыҙҙы дөрөҫ итеп, уларға дөрөҫ һаҙаттар биреп алһағыҙ, бире алһағыҙ. Мына шул турала беҙ киләһе дәрестәрҙә яйлап ҡына һөйләрбеҙ. Әле бөгөнгө тема ошо әкиәтте айырыу, башҡа хикәйә, инша, легенда, уйҙырмаларҙан нисек айырыу тураһында һәм ул әкиәт ҡайҙа тыуыу тураһында. Киләһе дәрескә һеҙ нимә тураһында әкиәт яҙырға уйланығыҙ. Мына ошо орлоғоғоҙ, мына әле эшләнек бит инде, мына ошо бәләкәй генә орлоҡ, теге нимәле? Алманың орлоғо, ебет. Мына ошо алманың орлоғо тиклем генә бәләкәс кенә уйығыҙҙы, ебет, уйығыҙҙы. Ошо ВКонтактелағы төркөмгә яҙһағыҙ ҙа була, Лилия апайға тип. Һәм ошонда икенсе осрашыуға килгәс, миңә мына шул чатҡа яҙып аңлатһағыҙ ҙа була. Шул, мин һеҙгә бөгөн мына ошоларҙы аңлатырға теләгәйнем. Ниндәй һорауҙарығыҙ бар, ниндәй һүҙҙәр аңлашылманы, шул турала минең белгем килә. Күп һөйләп арытмайым һеҙҙе. Киләһе дәрестәрҙә осрашырбыҙ тағы. Һорауҙарығыҙҙы яҙығыҙ, яраймы? Һеҙгә ҙур рәхмәт, бик аңлайышлы булды. Рәхмәт үҙегеҙгә. Мына шул өлкән әсәйҙәрегеҙҙе саҡырығыҙ, апайҙарығыҙҙы ла саҡырығыҙ, яраймы? Киләһе тапшырыуға. Ярай. Сөнки улар һеҙгә аҙаҡтан йүнәлеш бирергә ярҙам итәсәктәр. Һәм һеҙ яҙған эштәрегеҙҙе әҙерәк кенә төҙәтергә лә кәрәк буласаҡ. Балаларға барыбер ярҙам итергә кәрәк әҙерәк. Әммә уларҙың фантазияһына беҙ барыбер өлкән кешеләр, уларға еткән шикелле беҙ уйлай алмайбыҙ. Бында ҙур рәхмәт яҙғандар. Рәхмәт үҙегеҙгә килгәнегеҙ өсөн, тыңлағанығыҙ өсөн. Хәҙер аңланығыҙмы әкиәт ҡайҙа тыуа? Аңланығыҙмы? Кем аңланы? Аңланығыҙмы? Китапханала ла түгел, китапта ла түгел, өләсәйҙәрҙә лә түгел. Ул ҡайҙа тыуа? Һеҙ яҙасы торған әкиәтегеҙ тик үҙегеҙҙә генә тыуа, һеҙҙең башығыҙҙа тыуа, башҡа бер ерҙә лә түгел. Иртәгә түгел. Нисек булды? Нисеһе булды? 3 ноябрҙә сәғәт 3 булды микән, 4 булды микән, 3 ноябрҙә белдереүҙә булыр. Мин һеҙҙе ошо форматта осрашыуға көтөп ҡалам. Яраймы? Ярай. Мына ниндәй райондар бар мында? Рәхмәт. Райондарығыҙ. Һау булығыҙ. Ҙур рәхмәт, һеҙгә бик тәһәпле булды. Һау булығыҙ. Ярай, һау булығыҙ. Несколько слов. Можно вас спросить, а? Баймаҡтан беҙ. Баймаҡтан, молодцы. Мин дә Баймаҡ районынан. Контактта нисек табырға группаны? Мына ошо клуб юных писателей тип яҙһағыҙ, контакте тип үҙе килеп сыға ул. Унда русса булһа ла аптырамағыҙ, башҡортса яҙһағыҙ була. Мында бөтә компьютерҙа. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Менә без чатта яздык проект ddt.ru. Безнең клуб юных писателей и поэтов Республики Башкортостан. Нужно найти в поиске, зарегистрироваться, и там вы увидите курсы писательского мастерства. Там на русском языке, на башкирском языке. Вы можете и на русском, и на башкирском языке, зарегистрировавшись, участвовать в наших занятиях. Если у вас нет возможности посетить одно занятие, вы это занятие можете потом посмотреть в видеозаписи. Там внизу в меню вы увидите ссылку на проведенные занятия.
Если у вас какие-то вопросы возникают, вы можете связаться с нами вот здесь в чате во время проведения занятий. Ну и также на самом сайте вы можете писать нам различные вопросы. У нас только убедительная просьба. Это грантовый проект, мы выиграли грант республиканский. Мы приглашаем все 63 района, которые есть в нашей республике. И очень хотели бы, чтобы все ребята зарегистрировались в клубе, чтобы мы могли вести учет наших юных дарований и чтобы знать, какие районы, какие интересные произведения нам будут представлять. Спасибо большое, Лилия Хакмар, за очень интересное, увлекательное мероприятие. Я как внешний наблюдатель видел, как многие ребята с таким большим интересом, даже не смыкая глаз, сидели, слушали. Вероятнее всего, это наши будущие известные писатели. Вот здесь Камиль, я вижу, очень внимательно слушал. И многие ребята, вот те даже, кто не показывали свой видеофрагмент, наверное, тоже очень внимательны. Девочки очень внимательно слушают. Видим, действительно, выступление нашей писательницы было очень такое живое, естественное. Если какие-то непонятные вопросы возникают, то вы на них ответы получите. Наши педагоги в последующем еще изучат ваши выступления. Вопросы задавать не стесняйтесь. Мы на все ваши вопросы постараемся ответить. Еще раз, наш сайт «Английские буквы». Вот здесь в чате вы можете их увидеть. Проект ddt.ru. Это наш официальный сайт. В поиске вы можете набрать «Клуб юных писателей и поэтов Республики Башкортостан». С однозначным названием есть у нас ВКонтакте группа, где вы также можете задавать свои вопросы и получать на них ответы. Если какие-то вопросы еще есть, вы можете их задавать в чате. Buldum. Ярый, хау булагы? Мына ошо балалар ижад секторының директорының һөйләгәнен тыңланыгыз. Ул һеҙгә аңлатты. Нисек һеҙ ошо видеоконференцияны тыңлап кына калмагыҙ, сайтта регистрация үтегеҙ, яраймы? Регистрация үтһәгеҙ, ошо бөтә китаптарҙы ла уҡый алаһығыҙ. Шунан һуң бөтә булған ундан башка ниндәй мероприятиелар була, рус телендә бара бит дәрестәр, шуларҙы ҡарай алаһығыҙ. Һеҙ күп мөмкинлектәрегеҙ ҙурая инде. Мына шуны онотмағыҙ, яраймы? Авторизоваться итеп тип беләһегеҙ бит инде, нисек инергә? Беҙҙән яҡшыраҡ беләһегеҙ. Авторизоваться итеп, сайтҡа инеп ҡуйығыҙ. Инһәгеҙ, һеҙҙең мына конкурста ҡатнашҡанда ла һеҙгә еңелерәк буласаҡ. Әле конкурстың положениеларында баҫыласаҡ, шуны уҡырһығыҙ. Ярай, һау булығыҙ. 1 ноябрьдән безнең положение была. Если, ребят, ВКонтакте вас нету, вы можете просто зарегистрироваться в нашем клубе. Тут вопрос был, если нет ВКонтакте. Һорауҙарҙы әҙерләп килегеҙ. Рәхмәт. Нимә өйгә эш ҡуштым бит. Мына алманың төшөн онотмағыҙ. Яраймы? Бер нимә уйлап килһәгеҙ, икенсе дәрескә. Ярай. Нимә тураһында яҙырға уйлайһығыҙ шул турала. Ярай, һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Хәҙер.